Ranabẹ. Ranabẹ. Iya, ọ i wa rẹn wẹ. Ranabẹ. Uvbiẹ. Ovbi ọtuẹn. Ikpọnmwẹ Osa vbe cry wash. Good evening, viewers. You are welcome to 6 O'clock News. My name is Blessing Eghareva. One Mr. Ike Isodeyi, who murdered one Mr. Fred and his family in cold blood, has been apprehended by Nigerian police force. He is said to be a fraudster, which is popularly known as Yahoo Boy. More details of this story from our correspondent out there, Mazimo. Thank you very much, Blessing. Right about now, we are here at the Edo State Command. It has been a very tense atmosphere. The suspect, Mr. Ike Isodehi, as we can see, is being paraded, and right about now, he's being taken to the court. We are not going to waste much time, but we're going to get a few words from him. Yeah, how do you feel right about now, knowing that the law has dropped its hammer on you? I did not regret my actions. Everything I did, proud of what I did. I did not regret my actions. I think I'm okay. If I had the chance of shooting him again, I would do it over and over again. You feel? Well, viewers at home, as you can see, he is very unrepentant. This is coming live from Channel 211. Stay tuned after this break. Vbene emwi ne vbene, de vbene ọvbokhan na do nọ wẹ ye obọ vbe te unu nẹ? Ẹrhudẹ ẹrhu wẹ ẹrhudẹ, ọvbokhan ya la ẹkpọtọ ne ya sunu rre. Ugbohan. Ọvbokhan na ghi miẹn emwi ne ọ miẹn na, ẹ ghi miẹn emwi ne ọ miẹn na, vbene ọ miẹn wẹ sẹ wẹ obọ ne egbe. Iye ẹrhu wẹ ẹrhudẹ iye wu yi, ọ ma miẹn ye obọ, ọ na la ekhọe wẹ ma, ọ ma fi wẹ werriẹ ne uwẹ, gu mwẹ wu ye obọ ne ibiẹka na. Egegege, egegege. Ghe wẹ, otọ ne u ya mu ni kpo vbiẹ, ne ọ yan otọ na be otọ ba otọ. Ghe, gha gbọn ne u ye nẹ. Ẹvbo khian wa ye rhunmwuda mẹ ye te gboria, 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 gboria. Degbera. Ikpọnmwẹ Osa. Unu wa gele kpa, ọ na do gualọ mwẹ. Gele wẹ wẹ ni khian. A khe ma vbe yọ vbe ukpu. A khe vbe yọ vbe ukpu. Ẹhẹn, ire nẹ. Ee, mẹ te vbe mu aro ye uwu egbe nẹ kherhe kherhe. Wẹ siẹ. Mo kpa do a gualọ wẹ, u gualọ mwẹ nẹ. Ee, I vbe rre nẹ nian. Wẹ si. Iran ya vbo? Ma ya wa ma. A na bẹ o. Ọre school ghe madam. Ehi. School o, school o. Iran kue rrie ẹdẹ. Ovbi mẹ rrie ẹdẹ, ọ vbe ye gbẹn emwi. Gha dẹ, gha dẹ, gha zẹ, gha zẹ nọ. Oh. Emwi adult, adult. Erriọ dọ. Ege adult eha vbe uki ọkpa. Wọn mọ a la school nẹ. Erriọ iran ye. A dẹ adult, a dọ na. Iran rhie evbare. Ẹo. Osanobua vbe wẹ sẹ wẹ ọrọ. Osa wẹ sẹ. Ẹhẹn, ne ọ ma ovbi ogue. Igba, ẹ sẹ ma dẹ adult vbe month. Yẹn ghi vbe jere ye ka vbe tama ima wẹ adult, ọ vbe werriegbe ta. Ọ vbe a te bu gbe. Erhunmwu ne imẹ na vbe dia gbe wẹ, ikhuo ya fẹfẹfẹ, te iran gha biẹ, iran do gha yi iye ọmọ. Isẹ. Ne iran miẹn na vbe iwinna ne ima ye vbe uwu egbe. Isẹ. Te erha ima rre. Ladian, ladian. Ọ ya sẹ. Sedian. Sedian. Yes, sir. I ma tu mianmian wẹ u na tama mwẹ ne I dee Sedian. Wẹ ọ ta na ta vbe a rrie ugbo, ẹ a ta vbe Adesodẹ. Oh, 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 oh. Ẹmwata nọ. It is true. Ma te yi rre. Ẹgui. Ẹvẹvẹ. Vbe na vbe gui yi vbọ yi. Wẹ wẹ. Ẹghẹ na nian, iwinna, ọ a te do lẹ yo lẹ rre. Ekọ ke do du ọghẹ. Erriọ nọ, avbe big man. A do a mianmian ọghẹ big man. A do a mianmian emwi eso na ta ye otọ. Ọ si ẹmwata nọ. Yes, I remember. Ima gele ta, Ikpọnsa. Wẹ emwi ne ọ khian sunu. 6 o'clock. Ota vbe akhuẹ. 6. U tie mwẹ. Ọ ya khama ruẹ. Emwi te ẹmwẹ khian na do gba mwẹ. So, wa wẹ ne I tọghe igho ni, ya tọghe ẹre. Emwi ne I ya vbe do ru vbe hotel. I te lele ẹre khian vbe hotel. Igho. Ikpọnsa momo wẹ khian. Ọ te ọmwa vbe wẹ khin. Mẹ a do tọnọ na ma wẹ vbe owa wẹ, okpia vbene a na wẹ ne I do vba ẹre vbe hotel, wẹ a ta ẹre. I yerre wẹ ọtẹn mwẹ ọre I wẹ vbe owa. Nene ọtẹn mwẹ wẹ nian. A gele wẹ ne ọ wọ miẹn egbe ọre aro. Ọtẹn mwẹ ma yi rrọọ. Ọtẹn mwẹ ghi rrọọ, erriọ uwẹ khian wa rrọọ nian. Erriọ uwẹ khian wa rrọọ. Wa rrọọ na. Uwẹ ta wa rre ẹghẹ otọ. Uwa rhuan ghẹ ku bu mwẹ dee, a do de nẹ igho. De a rre ẹghẹ otọ, uwẹ rrọọ wẹ ke sẹ emwa na. Avbe ẹghẹ ra nọ. Wa mu egbe, ya rẹn, u ma mu egbe. Da wa tọlọ mwẹ iyeke, I tọlọ wẹ. If you scratch my back, I will also scratch your back. Simple, 50-50 now. Okay. Oya ma so mẹ. Ọ te ọ ma rhie igho nuẹn ra? Abẹ wẹ na do suẹ. Iye bu mwẹ guan nian. Ma rhie igho mẹ. Ọ ma rhie nuẹn. Ọ ma rhie igho mẹ o. Ọ ma rhie igho mẹ. Ẹo. Emwi ne erha ru mwẹ. Ẹ ma rhia na, ẹ ma rhia vbe. Uwu ne erha wu. Ọ mu mwẹ fi usẹ. Wẹ emwi ne ọ tie erha tama. Ọ wẹ ne 6 o'clock vbe akhuẹ ne I bu iran dee hotel. Ẹ i na ka nọ ẹn wẹ 6 o'clock vbe ovbi a vbe ota, ọ wẹ 6 o'clock vbe ota. Ne ẹmwẹ vbe a ya ru vbe hotel, I khian ya le evbare ra, ọ wẹ mwẹ hẹ o. Vbe I khian do ru vbe hotel, ọ wẹ ọmọmọ mẹ khian. Ọ wẹ te I gualọ ne irẹn rhie igho ba mwẹ, ọ wẹ iran rhie igho ba mwẹ, igho ne imẹ ne irẹn, de imẹ wẹ ne irẹn rhie igho ba, iran rhie igho ba ẹre. Ọ te rhie imẹ tọ ne ima wẹ ye. Ẹo, uwu. Uwu wẹ wẹ vbe dọmọ gbe. Uwu wẹ vbe dọmọ gbe, ọvbo ne ọ khian mwẹ khian vbe bed. Hey! Ẹ, ọ tie uwẹ. Ẹ i mẹ rẹn mwẹ, ọ wẹ ye rre agbọn a. Imẹ ghi rhie ukpare rriọ kẹkẹ. Imẹ ghẹ ashawo nọ, ashawo dan. Imẹ ghẹ nọ. Imẹ ghi ọmọ mẹ de ya lo mẹ. Mẹ. Iye ne wa kpọ Osanobua wẹ, I de rre evba. If not, ubi amẹ ya mu yo aro. In fact, ya va unu. Ọ ma muẹn. Unu ya no vbe ku wẹ. Ọma. Ọma. I gha tose okpia na wa mwẹ. I gha tose okpia na wa mwẹ. Ẹn, u miẹn anu vbe ke, iye mẹ, my own precious mother. Ọ ma muẹn. Ah, egbe mwẹ yọn, te I wa rre evba na, ya wa fa okpia na ru, ya fa ru. Ya fa ru. Ha! Ẹhẹn, vbe mi wo na nian. Iye mwẹ wa tu mwẹ. Ah, te mwẹ ne rhie nene, mẹ ya na miẹn igho. Gbe na wẹ ma gbe, mẹ a lele ke iye mwẹ di igho. Ah. Iye mwẹ wa tu mwẹ. Iye! Iye! Okay. All right, but my name is alert. Once show man, yeah. All right, okay. Wa gba. Later. All right, bye. Dọmọ. Kọ ivbi ya ye. Yes, sir. Ko yi juẹ. Ọ rhie ẹki ban. Ẹhẹn. I ya ye gberra ruẹn. Kakabọ. Gberra ruẹn. Dọmọ, sir. Ẹhẹn. Wẹ do tuma vbe dian. Baba. Emwi ne ọ ya mwẹ sẹ edian, baba. Wẹ wẹ 2 years ọ i ye na ni ya drop out of school. And I wa mwẹ ne ima gba la school nian, ne ima gba rre 100 level, I ya rre 300 level nẹ nian. So ne I ya drop out of school, the financial aspect, ma i sẹtin go back to school. Ọ ya mwẹ wẹ ne vbe uwẹ a dee, baba, do a sẹtin iyobọ kherhe mẹ, ne I ya go back to school, sir. See? Ọ ya mwẹ a dee, baba. 2 years ago, 2 whole years ago. Huh? Vbọzẹ ọna mẹ gu yi, u wa khuiẹ ye unu, you dropped out of school 2 years. U ma khama mwẹ, eban wẹ de do tama mẹ. And ẹghẹ ne uwẹ ya rre na na, the business will collapse. 2 years ne ọ gha ye, uwẹ vbe uwẹ ya drop out ni. That was the time the business was really booming. U na khuiẹ ye unu, u ma do ta, eban wẹ de na ne u do kha ruẹ. You see, my brother, ọ te khẹke ne u ye obọ na nọ, but vbene ẹghẹ na wa ye na, business ya fẹfẹfẹ ne ima ru ne emwa, our money is being tied down. Ẹ i te wa wẹ ne u zighe school fees mẹ wa sẹ ẹghẹ ne a ya graduate. A wẹ this first semester nọ ne I wa ya go back. Ẹhẹn, a wẹ ighẹ exam ni wa nọ. Di ghi la school ya ke evba ni a ọzọ ya pay school fees mẹ. Ẹ wa ya rre baba, lahọ, lahọ baba. Bros, wa wẹ ne I ya tama ruẹ. Wa wẹ ne I ya tama ruẹ. I wẹ igho rhọkpa i gue mwẹ. Vbene uwẹ ghi mẹ na ya. Wẹ, imẹ manage. Orhuan mobọ rere ẹghẹ ọlọghọ orhuan. Because ẹghẹ ne emwi ya na ma sẹtin bu uwa, a hin imọto nọkhua, ọ da, eni ya wa ghe gini mẹ. Ẹghẹ na nian, emwi ghi ye vbene ọ ka ye. So I'm sorry, my dear. Ovbi mwẹ ọ khin. Mẹ ọ khẹke ne ọ pay, ẹ ti pay from the beginning to ke ne ọ gu a ye school sẹ. Ọni te problem. But vbene the condition do a ye ẹghẹ na, ọ the thing. Ọ ma baba. Mẹ ma miẹn idere nẹ, mẹ a do sẹ owa baba. Yes, ẹ gui, my dear. Michael. Erha na bẹ. Irẹn wa ladian. Ẹ ladian. Ẹmwẹ ne uwa ovbi ọtuẹn guan, ẹ i guan yi. Ba na miẹn ghi ye tuẹn a do nọ wẹ ye okhuo, unu ta. Umwẹ, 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 deghẹ ne u ke ya mwẹ. Ha? Ya na bẹ. Vbe mwẹ? Wọ guan unu na. Mẹ guan o. Okay. Uwẹ na miẹn evbare a re vbe owa na nian, u ma like ẹre. Dọghe nọ khin vbọ? Uwẹ na miẹn evbare unu a re vbe owa na, u ma like ẹre. Ha? Igho na rhie ne ọmwa na do a bi odegbe ne ọmwa ba. Ẹ wẹ gualọ. Deghẹ ne ọ ya ka. Vbọ na ka? Igho na rhie ne ọmwa na bi odegbe yi ni. A na bi odegbe. Ẹgbẹ na mẹ na rọnmwẹ ọdọ. Mẹ ma sẹ ẹgbẹ na ne a ke biẹ ikpọnmwẹ Osa. Ha? Ra na bẹ. Mẹ ọ rhie uwẹ rre. Mẹ ọ rhie uwẹ a la ẹgbẹ na. Vbe ọ khian tama imẹ emwi ne ọ sunu vbe ẹgbẹ mwẹ ra? Ekhua ọ lele ọvbokhan ni kẹ emwi rre. Ẹmwata. Ẹmwata. U miẹnmiẹn wẹ, mẹ ọtuẹn ni wu, ọ wu fi emọ a ye otọ. Ne u vbe gba oghe obọ ne u ya mu owẹ ne u vbe ya mu iran. Erriọ ghi wu nene, a tie ghe, azazẹ ya ghi khin. Ẹrriọ nọ. Ugbẹn vbe a miẹn vbe uwẹ bẹghe a i sia wẹ mu orinmwi gberra. Wẹ viọ iran nua koko, ma si vbe school nian. Igho ni rhie nuẹn vbe mẹ dia vbe nodẹ, wẹ ya rhie vbọ ne u ya sa nẹ. Erha na bẹ, o, I ru fi ogho rhie vbe egbe etuẹn na. Rhunmwuda ẹ i te igho gue wẹ, I vbe họn obọ nẹ, u vbe igho la owa account. Vbene uwa rhie ne iran rẹ, a ma de vbe ẹdẹ biẹ, u ma emwi ne ibiẹka ni khian khian vbe ẹdẹ na khuẹ. Wẹ ni, emwi ọtuẹn ya fẹfẹfẹ ni mẹ pay school fees na. Eni emwa, eni igho. Mẹ do mu ọna ba ẹre. Vbene uwẹ ghi bẹn ivbi ọtẹn mẹ, ne uwẹ bẹn ivbi ọtẹn. A mu ọmọ vbe ọmọ vbe a mu ko vbe. La ọni sẹ. A khian. Wẹ ya rhie ọghuẹ nẹ, mẹ rhie igho ne uwẹ nẹ dia vbe nodẹ. Wẹ ya rhie vbọ ne u rhie nẹ. Ne u rhie mẹ ne a rhie ne iran vbọ. Wẹ, u bẹghe ne ọ viẹ. Rhie ọghuẹ nẹ vbọ ikan mwẹ, sokpan ma i nọ vbe. Ah. Iya, wẹ gberra, de nọ pi, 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 pi. Ah. Ọ da ma vbe a? Ah, wa miẹn emwa ne ọ wa ye owẹ khian, wa intimidate ẹre. Ma na wa su ọre mẹ na. Ẹke wo ye, wẹ vbe yi mẹ wa? Gabriel. Ẹke. Mẹ nọ na? Gabriel. Ii, Gabriel. Ẹke. I wa blow on so. We have to, we have a, Ọmọ wa rrie, wa rrie yi. Mẹ te rrie owa, mẹ ki winna dee. Ọmọ, ga gualọ okpala relax. Ẹke. Ọkpẹrẹ. Ẹ gbe my brother, ẹ gbe agbo ẹ guan ba. Ọmọ, vbọ yan moto na? Ọsán vbe moto mwẹ nọ, ne kherhe ne ọ rrọọ nọ, I wa vbe mu na ladian vbe na. U ya rrie yi. Gabriel, I owa ẹ ki winna dee. Ẹ dẹ gbe ya sha ti. Ẹke nọ ga, ọkpẹrẹ. Wẹ wa sha. Te Osanobua nọ. Ẹ, wẹ wa rre Ghana all this while? Ah, ọkpẹ na, ọkpẹ mẹ ya rre Ghana, ma over 2 years na, ọkpẹ na. Ima wa ya kpa secondary school, a i wa miẹn egbe sẹ. Ani ọre, ani ọre. So, ọghe ne ẹmwata ẹdẹ gu ire ya gu wẹ guan, baba. Wẹ wẹ, emwa eso ni wa fi moto vbe Ẹdo na, iran wa bẹghe ọmwa ne ọ wa ye owẹ khian, iran wa, ọnii wa intimidate iran. So, mẹ ma rherhe rẹn uwẹ nọ. You understand? Vbene u ya kpiọn, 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 nene emwi na wa balọ mwẹ vbe ọ. Mẹ wẹ gberra. So, my brother, de gui. Vbe na wẹ wi ọmwa frustrate nọ. Vbe ye na? Wẹ se ghẹ, ya gbọn wa vbe lọghọ kua. Ne ima ya kpa secondary school since then, I la school, ẹhẹn. Mẹ wa la school, I na miẹn admission. So, but ọ mwẹ ke na I vbe ye nene school sẹ, I do rọ ne ọmwa ya pay school fees, ọ na I di owa ya. Okay, okay, okay. Ma ya, unu ya lele mẹ discuss about. Mẹ vbe gua vbe a piẹn kherhe kherhe. I gua vbe a piẹn kherhe kherhe, but I ma miẹn office ni a I la. Ọ ma na, obọ vbọ ye na, wẹ ne mẹ, wẹ ne Ghana, wẹ ne mẹ vbe ye vbe Ghana, agbọn ya vbe rẹn mwẹ kakabọ. Office wa rrọọ, I wa fix wẹ office ọkpa wa. Ẹ vbe stress, iran vbe lo wẹ, wa rre, wa winna. Before 1 year or 2 years, wẹ cash out nẹ. Wẹ cash out nẹ, ẹ vbe take anything. You understand? Te ma. Sokpan nọ, ke emwa rrie Ghana, ọ tọ ne emwa. Wẹ wẹ iye mwẹ, ya deba ọtẹn mwẹ ne okhuo. Iran ye emwi mwẹ ku. Most especially iye mwẹ, wẹ na ukpọmọ okpia ọkpa ni iye mwẹ mwẹ, mẹ ọkpa okpia ni iye mwẹ mwẹ. So, ẹ ye emwi mwẹ ku. Te te do mwa vbe nọ na, okay, maybe vbene ọ te vbe sẹ uzọla eva, I vbe a rrie owa, I vbe do a miẹn iye mwẹ. But ọghe, ọ gha rrie avbe ni vbe Ghana. Ghana ẹke na yo wẹ, uzọla ọkpa ọ dẹgbe a die ẹvbo na, ọ uzọla eva ra, uki ọkpa, uki isẹn. Ya I khama iye mwẹ ghi rrie. Understand, I mean, wa lele emwi ju keke mwẹ ọtuẹn. Otọ kẹkan ma ya ye. A gha ẹvbo ebo wẹ ghe rrie o. Ẹn, igho ọghe ẹvbo ebo nọ. Ẹhẹn, ẹvbo ebo ọni wa vbe mwẹ difference ọghe obọ, ẹ Ghana. Wẹ Ghana, record ne Ghana i wa mwẹ na, ne mentality ne emwa i wa mwẹ na, wẹ ọmwa ne ọ i wa ye Ghana, ọ ya rrie azin igho. Iye mwẹ a wa ghi mẹ rre Ghana, ọ wa khian mu ovbi ẹre, ne I ghẹ do ya rrie azin igho. So, you understand the point mwẹ? Yeah. Do Ẹdo ma wa nọ na, ẹhẹn, it's a different case. La ọ gualọ vbe emwa mwẹ ọse na, vbe call iran, dey tell space rọ ne iran vbe la Ẹdo mwa na. But ọghe Ghana, my brother, ọni khian gba ẹre, ọni journey ne imẹ a mu egbe baba na. Okay, I understand, but vbe Ẹdo mwa na, mẹ ma obọ ọmwa rhọkpa. Ọ gha Ghana na, ẹ vbe take me anything. Let's see what we can do. Okay. Gu mwẹ gu ọse mwẹ eva guan vbe Ghana vbe odọ. As far iran vbe a mwẹ any idea vbe Ẹdo mwa, na gualọ ike ọkpa fix wẹ. Iran ke a gbe wọn vbe owa na, ẹ na ta bun na ya wa guọghọ. Iye, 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 wa guọghọ. Mẹ ya wa guọghọ, guọghọ. Ọmọ nọ, nọ, ọ ya vbe rhunmwuda rhie azigho. Iye, ebe sẹ na miẹn na days na. Wa ya gu ẹ, wa ya rhie otọ. Iye, gie ọ ma sẹ. U gha guọghọ, ọ ya dọlọ yi. Iran mwẹ ne ọ dọlọ yi. Fọmọsa. Iwe ya we, ya wa kpa, Usẹ nọ sọ wẹ. Iwe ya. Usẹ nọ sọ na. Iya we, ya we, ya we, mẹ ma ya ru. Wa ya, wa ya, wa ya gbe ni. Wa ya laptop. Ege mi ya gbe ni. Ege mi ya gbe. Ya wa kpa ye laptop wa. Fọmọsa de wa mwẹ nọ gbo na. A de, ọ te ya mwẹ wẹ sure. Ọ gha de bread guẹ. Iye mẹ, iye ọdukpo guẹ de. Imẹ ni ya gbe. So, ẹki na ọ khian wa do. Ẹki na khian wa do. Fọmọsa. Wa hu na wa gua, ọ na wa rhan yi igho ẹre na. A wa gualọ na. Wọ gba jare ne ọ ma ye school fo a. Wa ye laptop na ya. Ẹ, wẹ, wẹ. Iya gbe game na. Ya wa kpa ye laptop wa. Bu mẹ tama. Ya do sana wa mu rhukpa. A wa khian ẹ. Wẹ, wẹ. A khian. Ọ mi yan wẹ. Wa ya oro wa na. So, 419, e ya wẹ gua. Ya mu mu rhukpa vbe sana gun ẹ. I wa go, wa sẹ mẹ, I wa go wẹ. Ye bọ ka ya. Ah, but, tell her. Ijuẹ ghi kue. Ijuẹ kpa ghi kue, uyinmwẹ ne u yin ne ọ ghẹ yin. Ghẹ wẹ ghi ku wa rẹn, wa ya nọ deba. Ọmwa rhọkpa na mu iwinna mwẹ, ọ na ya treat ẹre kevbe. Ọ na bẹ ne iwinna mwẹ. Ọmwa ni, ni wẹ na kherhe nọ. Ọmwa ni ehọ ya fian emwi nẹ. Emwi gbe abọ wẹ, emwi fi wa si. Wa to gbe dan wẹ dọ vbe. Wẹ na na ma ma na. So ya kini wa tọ. Eh? Igho a te gualọ. Wa to gbe dan wẹ. Wa wo wa ni hin. Igho wẹ na yan kherhe wa na hin. Igho na wa sa wa se. Wọ́n ni. To wa ni kẹ. Lao, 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 lao. Lao, lao. Wa mi gha na nia. Lao. Egbe yi rọ, yo. Wa wo wo. Yo, ije. Ẹkun mwẹ fo, ije te wu. My brother, I'm very sorry o. Ẹ jẹ very sorry, ije wa, ije, yo. Ẹkun mwẹ fo. Wa te very sorry. Ọ te gbe wa, wa ba gu ya no se mi aye. Ẹ wa te very sorry. Chama ma no, ama lele gbe no. Ije. Yo. Ẹ o, nena vbe igho ne ya divert mi. Ẹ vbe te nọ. Ẹ vbe mwẹ na, igho mẹ sobọ mwẹ, obebi ka igho ye, je na do kiri igho ne ọ ka sobọ mwẹ, ne do ga lele uwa bọ, ma sobọ mwẹ, ya te gbe wan ba na na. Ẹ? Ti rọ ni ne. Abeg, Gerati, na je na gbu gbe, mi a gbu sọn pa ma wa te mu ne, mu ne sike. Mo si yo egbe. Abeg. Na re o te je na o no. Ẹ o, Sharon, na je na egbu egbe. U miẹn vbe sa wẹ gbe ọmwa na gbọgbi ne otọ na gbe wẹ. Ọ na rere emwa na sẹ usun la. Ẹ o, u rere emwa na do sẹ la dia. Ahian, u do sẹ la. Ẹ o, erha uwa duẹ na. Ovbi epa, kọ. Gbagbe, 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 uwẹ te ya du egbe kini. Egbe ghi rọ, wẹ ya bi, mẹ ya bẹ guọghọ a, ye ba kpagbe. Kọ, kọ, kpagbe, kpagbe, kpagbe. Yo, yo, my brother, ije, o mẹ ba to gbọra, mẹ ba to wẹ mu, o. Ẹ o, erha uwa duẹ ma. O, na, a te gbe wọn o, mẹ wẹ gbe, gbe, a je vbe dia. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. Gbagbe, do a khuẹ. High spirit. Eke, eke na wẹ ya na wẹ ya. Wẹ na viẹ, ọ wẹ. Eh? Dede wẹ viẹ ma na, dede wẹ viẹ ma na, na viẹ. Dede wẹ na viẹ na. Ẹkun yan, ẹkun ni wa vbe ni last kere ni. No be ese ya ke, ẹ ọkun ma wa ya ra ga ma. I understand very well. Ẹghẹ rọ na ya viẹ. Ẹghẹ na ya mu na viẹ na wẹ wẹ ya mu mu wẹ just as na viẹ. That's all night. Ino boy si a e, ya te beta de ma na do ku. Ẹ winna, ẹ ọso nu nu je suffer re. Uwẹ te ta de ma na do kpogi. Ai. You calm down. They say you went talk me. Your blood too dey rush. Everywhere, I dey last last. I ain't Wẹ worry, wẹ worry. All the robot, I ain't robot na. I dey last last. You dey fuck up for us. Everywhere, go everywhere. Also, okay. I dey last last. Wẹ worry. Also, everywhere. Well, if they speak to me, only Sabisa forest. Do my mind now. Shine your eye. Also, brother. Ẹdẹ ne ima miẹn egbe o, ma gha tama mwẹ o, ghe erha uwẹ khian ru mwẹ. Ẹdẹ ne ima wẹ miẹn egbe o, ma tama mwẹ ghe erha uwẹ khian ru mwẹ. Lahọ ne uwẹ ghẹ wa ru mwẹ vberriọ. That from the day which I set my eyes on you, I found true love with you. Wẹ gha sẹ mwẹ rae o, mẹ khian miẹn egbe mwẹ o. Hey, okay, something. Ya leke la wo wo yan. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ mwẹ. Wẹ ne uwa dan vbe ọmọ. Vbe wẹ na yi? Eske wẹ na do akpe jita? Eh? Uwẹ rhie ma na do kpe jita? Uwẹ rhie ma do kpe jita? Eh? Na rhie o. Ne uwẹ a wa ya sẹ emwa na, ne a wa ya la ẹre na. Igho na tie igho ne ọ kan mwa sẹ. Women, wa collect. Wa miẹn emwa na, ọ vbe a leke ne u wẹ ẹmwẹ, ọ vbe a leke ne u ma wẹ ẹmwẹ. Lare, I wẹ ne I gu wẹ hẹn. Avbe ikhuo hia ni ne uwẹ kpe tie na, ọ vbe a leke ne u wẹ ẹmwẹ, ọ vbe a leke ne u ma wẹ ẹmwẹ. If you don't collect, iran khian gha khu wẹ. Eh? Anyway, for your information, emwa na ke na kpe jita. Igho rre de gualọ ọmwa na. Wẹ mẹ ne ta? Igho u rre do gualọ. Wọn. Ovbi Aleke. Oga, go hustle. Yeah, ọhọn wẹ ne u ke na kpe wan sa khuẹ. U ma na hustle, u miẹn igho. And u ma na vbe hustle, u ma na tighten a belt, wa vbe Ivbi Aleke ne iran zẹ yọ wẹ, wa zuọ emwa na. Tu miẹn ekhubọ na, u miẹn ọna, wẹ ne igho ni ya dọe, $100. Fooling yourself. Ẹ mu uwa yeye, mẹ ma blame uwa. Avbe ne I ghi kọlọ. Emwi ne ọ vbe si talẹ mẹ. Uwa te ti mẹ ghe wa de ma na de lele uwa do ẹke ya o. Ighe music, ighe instrument mẹ gualọ. Ne ọ mẹ mi ighe instrument nẹ, mẹ kpa su uwa nẹ. Ẹ mu uwa. So wa ti gbe mẹ vibe. Aleke ni wẹ muẹn, aleke ni wẹ muẹn o, ayi na ye yan. Mẹ ọ gu uwa eva na. Eh? Vbe ọ gu uwa, iye ni wẹ, wa da sẹ emwa na tama uwa wẹ, one of the rules and regulation wẹ, ẹ emwa na gbinna vbe ese na. Iran ma tama uwa. Eh? Iran ma tama uwa. Ẹgẹ na ma sunu ẹgbẹ ma dẹgha wẹ. Yọ wẹ. Quiet! Mẹ gbọ wẹ na mẹ gbọ. Boss, quick, quick. Fire! Fire! Mẹ gbọ wẹ na gbọ. Ọe mọ ẹ. Eze, eze, ibiẹka na re. Igbinna ya wa ye si ẹdẹ agbe. Igbinna, egbe wo ni. Ẹ wo, wa na gbinna vbe sikẹ oghi mẹ. Ẹ? Ẹ wo, wa lẹ mẹ ka kham wa ẹ. Etama wa sẹ na wẹ HK mwẹ na wẹ a gbinna vbọ. So, ọ ma mu wẹ ma gbe kọ wẹ. Boss, gbọ wẹ na ye rẹ do yo. Ẹ wẹ na gbinna. U vbe gbinna, okhuo ma ye miẹn ọmwa lele gbinna, okhuo. Ọja ya wẹ wa. You shut your, hey, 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 shut your mouth. Shut your mouth. Igwe wa na guan. Eh? Wa sẹ na yu wa gbe. Ọna ta ni mẹ nọ wẹ a. So wa ladian HK ọghe mẹ, wa gbinna vbe HK ọghe mẹ. Okay, ne ma da mwẹ uwa, ne ma wẹ wẹ wa kọn emwa. Eh? In fact, wẹ, you bet me. Ikama wẹ na wẹ, HK na, a gbinna ma. So we are need to try. Jump out, my friend. Jump out. Where am I going? Come on, boy, I put an now. Stupid boy. Stupid boy. Where am I going? Let's go inside. Wow. Awẹmu, vbọvbọ na, ghẹ, I vbe ni ke wa eva rẹ, ke na kpa, I na wẹ egbe viẹ, HK na. Ghẹ, get up, move inside. Quick! Wow. Ne ka da vbe la HK na ya na te egbe mu ana, vbọ wẹ na? Yes, dear. Oya, what time? Ọmwa eva gbinna ban, u na gbe ne okpia ne u na sẹ ne ukhua ẹre. Yayi emwi ne I ru. Oya, khuẹ ne u ru. Wa o. Yayi tu de tẹ. Vbe uwẹ? Oya, wa yan mwẹ ta ne u tifo muẹn. I gha date gẹ imẹ. Ẹmwẹ ne ọ ladian mu ne ke dọlegbe ladian dọvbe. Ọ ya gu emwi. Ah! Ọ sẹ ma na gbe. Emwi ne ọ sẹ ne ima na gbe. Eh? Ọre wẹ, ọ mwẹ igho sunu tuorre. And igho ni iwinna ghẹ nọ. Iwinna ghẹ ọ la rre. So, a punishment ni mwẹ nẹ wẹ, a percentage ne ọ khẹke ne I rhie nẹ, I rhie nẹ. Igho ni nian, I gha wa collect ẹre nian ro, I wa ya de evbare ye owa na, do wẹ ne igho ẹre kpọlọ, I ya de evbare ye owa na. So, ọnii wa punishment ni mwẹ nẹ. Ọ ne u do gha ru vbe, ọnii ya mwẹ gbe ne okpia, I na si iran ẹre because of igho ni. Eh, ẹ ne u do gha ru maybe, te date ẹre, I ma wẹ, ẹ vbe do gha kue, I do gha date gẹ imẹ. Ẹ wẹ, uwẹ ọ nọ miẹn mwẹ fua. Ma do ta vberriọ yọ nẹ. Ha! Wa ẹ vbe dọlegbe te gbe vbe dọlegbe. Ah. Maybe I monitor emwi na ba na, u do gha distract me. Okay, okay. I've seen it. Uzọla gbalaka wa gba, kpọnmwẹ Osa ma rrie owa. Wa mobọ vbe call ẹre, ẹ miẹn unu ya answer nene call. Iye iwinna, iye ede, iye baba yi. Kpọnmwẹ Osa. Wa kede, wa yo. Tiki mu na, de mu na han wa, we dey travel work today. Ọ na khui iwinna ya, iwinna sọnnọ. Iwinna ne egbe ma họ ni. Ẹ Kpọnmwẹ Osa. Uzọla eva ho. Ẹ Kpọnmwẹ Osa. Iye travel work ni iran ya gualọ igho. Ah. Ọ na khui iwinna, iran wa gba khian. I lele ma avbe ọse mwẹ a khian, I mu odeko vbe odọ nii. Iwinna na na tie wẹ, u miẹn unu ya khuẹnniẹn. Wa wẹ ne I ya mu call, eh? Nene iwinna ne ima ru, iran kue ne ima mu call vbọ. Wa na ye call disturb mẹ, disturb mẹ. Ọga mwẹ ne imẹ gue, ne imẹ winna lele, ẹ kue na mu call na. Ẹdẹ egbe ma la iwinna, eh? Ẹdẹ ma mu nẹ ma kpa wa ni rre. Wa wẹ ne I ya mu call, eh? Wẹ sẹ ya vbe so wa vbe asọn nia, egbe wọ mwẹ, I sẹtin make call. Vbene I vbe rre na nia, unu vbe ghọghọ gbe a, ovbi mwẹ ọbokhian, ọ yi iwinna. Eh? Uwẹ wa like usẹ ne ima ye na. I vbe ya hustle na, ne I vbe go back to school, I wa mwẹ ya rre school. Bọza. Bọza, u gha gbe imu a? Ha? Ẹ o, tama mwẹ de gbe imu na ne u yo na. Ọghe oyi a, ọghe oyi a, ọghe. Iwinna trailer, avbe iran ni offload trailer, avbe load goods ye trailer, vbe odẹ Eko vbe odọ ni, side avbe Ijebu Ode vbe odọ. Ẹ, nene igho ewo nẹ. Ha? Nene igho vbo? I rrie bank, ọ rre bank. Ọ rre bank. Wa Osa, wa werriegbe. Ya viẹ nene igho gu mwẹ vbe bank. Ne u gu mwẹ wẹ u gele ye iwinna. I ma na bẹghe igho ni vbe obọ wẹ rẹn ghe wo ta. Ọ werriẹ mwẹ na hin, na ta wi. Ọ gha gha werriẹ. Ọ werriẹ mwẹ na hin. Ọ gha gha werriẹ, I ma biẹ ọwa miẹn ra. Ẹ a dobọ na ta ẹ mọ yan wa. Ẹ ma wọ yan wa. Ya rhie nene igho, ya viẹ nene igho gi mẹ ne imẹ bẹghe ẹre. I miẹn wẹ ẹre. Yọ sẹ nia. Uwẹ, I ma like, I dey ti like usẹ. Yọ sẹ. Mẹ, ovbuẹ na vbe a graduate vbe akhua akhua. Ọ sẹ nia. Ẹ ti re, ẹ ti re. Lasẹ mẹ na gbe wọn jọ, ye bi ye jọ mẹ gbe. Gbe ru akpọ Uzọleva nọ gberra dee. Wẹ di mẹ, wẹ ye mẹ ye. Vbọ ni ma na, emwa ni buru ẹre ọ gbe. Ya rhie igho rre vbe bank, a rhie bank ya. Ya ye wa khuẹ. Egbe guọ mwẹ ne I ya vbiẹ. Ọtẹn mwẹ o. Ọtẹn mwẹ wa. Ibi su wa ni, ni gege la wa ya, ye u lele ya. Ẹ a ru wa. Ye ni si wẹ kakabọ. Mọ Musa. Ẹ ya deba tu dan. Vbọ sunu? Sunu na. I ma ke sẹ hotel na for how many months? Mẹ rhie emwi yo uwa wẹ dẹ ne iran ju ọtuẹn. Vbe a ya mwẹ khẹ, uwẹ ye mwẹ ghẹ ovbi ọmwa kherhe, ọmọ ọmọ khin wẹ all those stuff. Ẹ ya mwẹ ru nene o, tama wẹ. You understand? Yeah. Gift. You understand? You know say man wa dey bother wẹ wẹ ne u ya rẹn owa mwẹ. I feel wẹ maybe u ma dey okay with ẹre, wẹ u khian like ẹre. You know, ẹ guess ya, but u dey shy or something. Te unu e ke khọ wẹ rre, ẹ te rọ mọ ni. Eh? Gbe ma miẹn wẹ ọ ke khọ wẹ rre na, ọ ku unu wẹ rre, no problem. Problem i rre evba nọ. Ẹ girlfriend mwẹ hin. Nọ khẹke nọ, I vbe ya rhie wẹ vbe ivbi biẹ mwẹ. Otu vbe wẹ mwẹ wẹ. Ọ sẹ na wo ni ju ẹ, ọ sẹ na wo ni tu ẹ. No problem. By tomorrow or next, anytime we have a chance. Are you happy? Are you happy? So, ọni ọ sẹ wẹ na wa sẹ ọgba. Ọ sẹ na sẹ ọgba na. Alright. All right, let me show you what I'm capable of. Lawa, lawa, my bro. Yeah, what's up now? Yeah. Egbe ma rran mwẹ ọmọ wẹ. Ya, ọ yẹn kue egbe ne ọ ma rran wẹ. Ọ wẹ Osa vbe Osa rrie vbe uwu HKC. Ọ na sẹ ne ọ do ya rhie amẹ nian, ọ wẹ egbe ma rran wẹ. Ọmọ wẹ. Ọ na wẹ bed ne u gia wẹ. Nọ ya nọ wẹ. U fi emwi ne ọ balọ wẹ. Ọ nọ si, u fi emwi ne ọ balọ. Mi ma tu wẹ take ma power, a mu wẹ. Dey sick. Ọ ghi fi emwi ne ọ balọ gbe. Ọni ọ si ọ na ka wẹ egbe ma rran wẹ. Wẹ a wẹ te egbe ma rran wẹ. Wa rhie amẹ nẹ, egbe gha rran wẹ. Ẹ wẹ na mu kpokpan nẹ. Emwi ne imẹ ru ne odẹ na miẹn wẹ egbe sali isi wẹ. Uwẹ wẹ mẹ ma emwi ne imẹ ru. Ẹ? Uwẹ ma ne ra o. Ugbọkpa sọkpa ni ma dẹdẹ rre vbe odẹ mu. Ah, a mu wẹ. Ugbọkpa sọkpa. At least vbene vbe wẹ vberriọ ni, ọ khẹke ne u vbe do khama mwẹ wẹ, ah, boss, thank you. Like bed no do gbe thank you, man. Like, vbe do a oyo ni vbe wa khuẹ. Egbe ma rran mwẹ manage ye, wa manage life mwẹ. Egbe ma rran mwẹ, a mu wẹ o. A mu wẹ, tun ẹwu mẹ ti fiẹ kherhe, wa wa fiẹ ne ọ wa balọ, ne I fẹko wa ladian ni gha rrie HK. Ẹ wo rre. Ya fi ẹre, wa rhie amẹ ne egbe gha rran wẹ. Kevbe nọ, kevbe nọ, just the cap. Emwi hia khian la wẹ, te uwẹ vbe ukwe na ni gha rrie HK. Egbe ma rran mwẹ. Wẹ bed ne u rhie amẹ. Fi, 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 I ma dede de tu wẹ, ma sẹ ọkpakpa yan, bu ma vbe ya mu ima kpawa ni, egbe ma rran mwẹ. Mu wẹ, just dey manage. Jare, ne u na ye de vbe uki ẹvbo wẹ, jare, de vbe ẹ ure ba. Epa do a kie, do kie, egbe ma sasa mwẹ. I just dey manage as I dey so. Kie papi nẹ. Abeg, Sophie, don't process me. Abeg, Ake vbọ ghi? Ọmọ na confirmation o. That's great, that's great, that's great, that's great. Congratulations. You sure? Boss. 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 This guy get grace. A laptop mẹ wẹ ne a check. E confirm na tie mwẹ ne wẹ a client wa ya. Ebe wẹ ne la te no ma wẹ congratulations. Congratulations. So much, sir. That's good, that's good, that's good, that's good. Well, give and take. And ya confirm ne wẹ ebo ni ọ hit it as. E sharp. So give and take, ke wẹ ya fi ahọ. Ebo ni, e ha pu us. So, once again, IK, congratulations. Esi ne bọ wẹ ra hin na. Wẹ si ọmọ bẹghe ni. Osu wa ya ma na wa ti IK. Now, ye wẹ, unu gu na, da lo ni. Ẹ ma tele ya, ma tele ya, ma wa ya ṣe. Ẹ yẹ ni ṣe. HP ọwuwa. Ayọ ni a fẹ wọ. Wa ni ya. Wa ni ya na che. Give my talk. Okay. Karo. It's a boss there. It's a boss there. It's a boss there. Give my talk. Oh, yeah, bro. Karo, Karo. So, wa enjoy. Boss, come on, sir. Thank you. Come. Yeah, yeah. Wa ye sẹ, sir. I na wẹ, vbe de eva ẹre ye na nẹ, igho vbe nẹ dẹrriọ ya tuorre. Wa tie mwẹ, wa tie mwẹ, 2 days wa do gba. Ọ ya mwẹ a dee na wẹ, eke ne u tie mwẹ nẹ ba na, na mẹ ke na ru emwi khẹke, boss. IK, ẹmwata nọ, wẹ te wẹ ya tie mwẹ. Levba sẹ, ọ khẹke ne I tie wẹ nẹ before now. Ọ sokpan ọkpa nọ, my brother, igho ni ma tuorre. Vbene imẹ gu wẹ guan na nian, igho ni, a mu hold ye account nọ, ọ ma gia bu. So, ẹni ya sẹ ọ na miẹn wẹ I ma tie wẹ. I te rre try ni make some contact, ni ye na ghe vbene a ya ba pull igho ni ye. But according to them, iran wẹ a hold ni rrọọ nẹ, and nobody wants to go to the bank. So nobody wants to pull that money. Iran pull, ọ involve iran. So because of that, mẹ to mẹ vbe ru ẹke nẹ dia dee. Eh? So igho ma rre. Ẹ o, boss o, chairman, ẹ gui o. De nene igho ma na rre, da na reverse the money. Ọ khẹke client ne ọ pay the money. Ọ vbe gbe gun wẹ a reverse the money gbegbe gi irẹn o. But ọ ma, there's nothing like that. Eh? IK, u ma understand iwinna na vbe. Okay? Your own is just to bomb and blast. So there's no other thing we mobọ understand apart from the bombing we wa ye ni. Eh? Wa na finish ẹre ni mẹ. Igho ni ne uwẹ ghẹ ni nian, a gha mu igho ye, a gha mu igho ni ye igho vbe bank. It means ta khian reverse back to the client, to the bank nọ ke dee. So, ẹ nọ, ẹ ghe ne ẹmwata igho ni mẹ tobọ imẹ ọ da mwẹ converted to Nigeria currency is 80 million naira. A gha guan kan na. Ẹ wo vbe igho kherhe nọ. Eh? So, mẹ tobọ imẹ ọ wa vbe kakabọ da mwẹ. Eh? Wẹ wa vbe do ghẹ ẹre so. Igho na, Osanobua kpa vbe ne ọ sẹ ne igho na ma na tuorre. Ẹ igho ya vbe he. Wẹ wa ya bond. You go dey bond now. Eh? Osanobua ne ọ ka rhie client na ne ọ vbe rhie ovbi nuẹn. Eh? Wẹ igho sẹ rrọọ ne ọ yọ ọmwa ye unu. Wa rhie egbe igho yan nia, a do miẹn wẹ a do gha gualọ ẹre na. Wẹ a lẹ, mẹ tobọ imẹ ne vbe a lẹ. Agbọn ya lẹ, HK ne ima si a ẹre, vbe iran ẹre from EFCC. So, egbe vbene ọ wa vbe sunu na nẹ, Osanobua rẹn ne ọ si ẹe, ne ọ na sunu vberriọ na, kẹkẹ ne uwẹ wa relax mind wẹ. Eh? So, wẹ, any disappointment, blessing, you understand? So, vbene ọ wa disappoint wẹ na, wẹ a ghọghọ. Boss, where the money, man? Aki, ọ ma rre, egbe wa vbe gu ẹre. Wa miẹn, wa miẹn, wa miẹn ne ẹdẹ a di yan, I ghọghọ. Because I've been waiting for that money to drop. But ọ ma tuorre. Come on, ẹ dẹ rọ wọ ọre na. Yeah. I agree, you don't understand. Wẹ, a game in my own understand. Always just to bomb, just to blast. E nọ rre evba wẹ, ewu igho ni, e already transfer wẹ ni ya. Yes. Ọ send the payment slip ni ya. But igho ni e bank mu e hold yọ, that's how you will understand. Igho na mu e hold yọ, make ya cool now. That is to say, yeah, reverse, hey. Hustle hard, hustle hard, hustle. Vbọ sunu? Ne ovbi awa ya ku ghe boss na ya sẹ. Erha uwa ya tota, ẹvbo ya winna, wa wan sẹ, vbọ sunu? Egbe wa bọ mwẹ. Isu wẹ o wẹ boss ban ne iran nọ wẹ, how far? Kpẹdẹ evba wa ye na ni igho ne a tu. Ọ ma tie mwẹ na na wẹ vbe na wẹ. Nọ khẹke nọ rhie nọ khẹke mẹ. The next thing, so wa, ọ wẹ igho ma rre iran reverse nọ. Ah! Okay. Igho ma rre. Ọ wẹ igho iran reverse nọ. Igho ne ẹvbo ya deghe, igho ne uwẹ tobọ mu receipt ma ẹvbo ya ma na. De nọ igho ma rre. Senior boy, mi ọna na yi. Ọ wẹ vbe igho ma rre abi ivbi iran ta ẹre na. Igbe wa rre wẹ mẹ. Eye, igho ne ẹvbo ya deghe vbe vbọ rre evba na. A da mwẹ, da mẹ, ọ do na, igho ghẹ na sha mẹ. Iye, mẹ ka de scale ya, ẹ scale ma ya do wan na. Mẹ ka de scale ya. Quiet, my friend. Quiet. What one? Dede wẹ la scale. Dede wẹ sẹ ma hin. Ẹ tu wẹ do ba ma ma na. Igho wẹ nua. Isi ẹ ma de bala pa. Quiet. Mẹ gbọ wẹ na nua. Wa mu ẹ. Wọ igho ma rre. See, when you be very careful. Be very careful. Igho wẹ nua. Ohun ne u yan igho ma complain. Wẹ ne u ma yan igho wa mu iran o. Ọgọ rre wẹ. Ẹ ja miẹn akẹn gbe ne yan. Eh? Ake. Emwa na guan kan na. Eh? Later we'll discuss over this issue. Okay? Hey, oya, keep working. Continue your work. No, ẹ rhọkpa, everything is fine. Ẹ rhọkpa, I dey okay. U ma dey okay, Ike. Ah, I will dey okay. I dey fine. Ah, wa vbe, ẹ rhọkpa sunu, I wẹ ne wa vbe tota ma ni wa. Rhọkpa sunu. Uwẹ na si arugba. Mẹ si arugba? Ẹ na ma vbe wẹ ke sẹ emwa. Ma si arugba, I dey okay. Ẹ na ma vbe wẹ ke sẹ emwa na. U ma dey okay kaka. U si arugba. Na I dey okay. Ah. De nọ, I si arugba, I si arugba. Wẹ sẹ wa tota wa ya meditate. Eh, I will dey okay, I dey okay now. Ah. Ike, a deghẹ rhunmwuda igho ni nọ wẹ re, ọ si enu na do a si arugba ma mwẹ, igho ni rẹn tu rhie mẹ tama wẹ, because keke ne I fi eto mwẹ worriẹ, e phone, I tama wẹ khian de e phone ọgbọn. Khian change e phone mwẹ. Uzọn wa ni okay. So, na ye ye na ma gbe uwẹ egbe. Ẹ nu find out wẹ, ah, ọmọ ni, ọ bother ẹga na vbe orhiọn. Let me find out if no bother ẹ vbe orhiọn. Despite wẹ, I ma khama wẹ, wẹ, tama wẹ we dey okay. Then all you can think of wẹ, igho ni promise wẹ ni ma rhie nuẹn. Ẹ i si arugba yi. Okay, de emwi ne ọ sẹ ne u na si arugba? De emwi ne ọ sẹ ne u na si arugba? I tama wẹ nẹ, igho vbe ne I tu khian rhie mẹ, de ọnọna ọ sẹ ne u na bu mwẹ a do, do a si arugba ma mwẹ. Mẹ nẹ dẹ mwẹ problem with aro wẹ ni kaka. In fact, igho vbe ne I tu rhie mẹ, I tama wẹ nẹ. Yes. Ẹ na ma vbe wẹ ke date a. Gba wọ ni check out. Ni kpa. Hey, oh God. Wa ghe boy na o. Iran do a rhie attitude ni mẹ. Ike na gu wa wẹ yi boy do na. Whether u like it o, u ma like it, igho ne iran rhie ẹre. Okay, ẹ ti ẹ ke khian wa use me don fi shower. Ẹ dede pick a call me. Ah, Osanobua. Wẹ ne boy na, wẹ ne danmwẹ mwẹ. Hey. Ya bu iye rrie owa. Ya bu iye rrie owa, ne I ya bu iye. Vbe wa wọ mwẹ, vbe na vbe miẹn emwi. Ẹ ke I dede pick a call mwẹ, iran wa ignore mwẹ. De ne I wẹ boy na re? Ya bu iye rrie owa. Koi. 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 Ye, a ke owa. Ẹ o, ẹ rre owa. A khin. Mẹ nọ si ẹkhin. Ẹ rre owa. Ye, I do gu wẹ guan. I okhuo ne a ya gbe bọ mu fua. I wa call Ike no. Dọmọ ne uwẹ khian ke na. Ọse mwẹ nọ. Igba khian mwẹ nọ. Igba khian wẹ nọ. I wa call ẹ ne ọ dia dee, ẹ de pick call mwẹ. Am I witness? Wa tie wẹ? E Gift a tie mwẹ. E Gift? Gift? Wẹ say you mess woman. Wa vbe ke case wẹ ne uwa ye ke do amẹ wa wa. Ne uwa wa zagba wa wẹ koko. Wẹ you mess ma, imẹ nọ water. Ah? No dey a dey. No dey wa dey. I wa call ọna mwẹ, ẹ de pick call mwẹ. Ha, ma wa o. Ọ khian use mwẹ dump mwẹ. No dey a dey, I ke call ẹre. Ma sẹtin wẹ rre nene. Ma nene. I tama ẹ. I tama ẹ. Imẹ ọmọ da tọ, imẹ ọdukun. Ni gu mwẹ tama ẹ. A ti wẹ do gi mọ. Eh, house girl. Ha? Ọmọ kan vbe ye, ku ẹ guan nẹ o. Wa bọ fi ẹkun lele. Ebe ẹ fi nene ya sẹtin ne egbe ma ọkhọ na fua. Lẹsẹ nẹ. Wa bọ fi ẹkun lele. Ẹbo vbe miẹn wo ne iran miẹn vbe oha. E dress nọ jẹ. E dress wẹ jẹ na skirt. Ẹhẹ, wa ke fo. Ashawo dan. Wa bọ fi ẹkun lele. Iyan dẹgin, ẹgin, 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 ẹgin. Ẹnẹ da dẹgin, ẹgin. Wẹ yi mẹ suma. Ya o, de, vbene uwẹ vbe ye na sef, a na vbe rhie uwẹ, ebe ọmwa uwẹ yo owa. Wẹ a te owa ya. Eke wẹ miẹn na mẹ gha gbọn dẹ. Ọna, ovbi mẹ na rhie uwẹ yo owa, wẹ a te do ọkpọn ni mẹ. Osanobua wa sẹ nene ovbi mwẹ wa rẹn egbe. Ọna ẹko wa khulo obọ. Adesuwa. Adesuwa. Iye. Adesuwa, vbe iyuẹ wo? Ọ tie mwẹ vbe nodẹ, ọ vbe iran sẹ owa vbe ẹre na. Tọ ma ye la owa. Tie mwẹ. Tie mwẹ. Ne ba tie nọmba ghẹ dọ ye mu. Wẹ de kpọ osa ya deba otu dan. Wẹ ne ọvbokhan na ya mwẹ ye ne wọkọ ne ya gbe ibata ne ọghomwẹ. Osanobua na ya tie ibata da yọ wọn nurho. Osanobua wa emwi da. Ẹ mọ ọkpa ya rre ọ biẹ ọmọ okpia. A biẹ ọmọ okpia, ma biẹ ọmọ okpia, ẹmwẹ rre, ghe ọmọ okpia ya mwẹ khian. Ẹ te imẹ owa ne ọ bun. Imẹ owa ne ọ bun. Iye. Ha? Kidure. Ẹ, odegiri kpọ osa rẹn nọ rrie. Kidure. Tie a ma jo. Iye, ọmọ, ọmọ, iye, lari, lari. Hello, Ikpọmọsa. Kpọmọsa. Uwinna, u tie owa. Kpọmọsa, wẹ ye. Iye, kẹ ku wẹ guan. Kpọmọsa, wa yo, wa ye, wa ye, wẹ tie owa. Kpọmọsa fian. Iye. I se mwẹ. Iye. I se mwẹ. Wa fi phone. Iye, bọ ni ya de ba gang. De na ita na. Hey. Ikpọmọsa deba otu dan na bana, ọ fo nẹ. Iran siẹn vbene ọ si oyi. Iran siẹn vbene ọ si azẹn. Vbe iran deba otu dan. Ikpọmọsa ya mwẹ ye unu. Ah, Ikpọmọsa ya mwẹ ye unu. Iye, iye, Kidure nia. Kidure. De tota, de tota. Iya, bi ni mo na gue, te me na e. Ya wa gbe Ikpọmọsa, ya wa gbe, ya wa gbe, ya wa gbe Ikpọmọsa. Iye. Kọ. Yo. Ọ. Ọtẹn mwẹ ne u gbo. Interview vbe Eko. Eko ọni ma rre egbe. Ne ọ ka vbe rre Nigeria rrie, ọ te vbe zẹ ye nẹ, ọ zẹ ye nẹ, ne irẹn ya kpa. Ighẹ mẹ ọkpa rre owa, ọ ya mwẹ tie vbe owa. Because u rhie ikun nẹ sha. Ọ vbene uwẹ ya tie mwẹ, wẹ ọtẹn mwẹ ne okhuo rre owa, wẹ travel, wẹ egbe ma rran wẹ. Ọ yi, imẹ take excuse vbe iwinna ne imẹ ya lẹ a dee na. Ọ, I na vbe khuẹn emwi na re. Ẹ wọrẹ wa dee okay o. Wa dee okay, ọ te Osanobua. U rhie evbare nẹ sha. Akamu, akamu iwinna vbe ukhunmwu nian. Akamu ẹtọ ye lẹghẹlẹghẹ. Orhiọn ma sẹ mwẹ ya le evbare. Mẹ de la ko ni ne gbe evbare ni. Mẹ ke na ni evbare. Avan, avan vbe fẹ ko sẹ nọ, mẹ ke na do rhie wan avan. Hello? Sister? Sister, a ke nọ. Sister, de wẹ ya de yi. Akhuẹ wa finish enu wa o. Wẹ rere vbe owiẹ because iye wa worst yọ, worst yọ, eh? Ukhunmwu na dẹ ọ khin wa fo, eh? La rere a de, rere a de vbe owiẹ na, mẹ ke na do mu a rrie hospital because condition ni ye na, mẹ ma ẹ ghi ye mẹ, ẹ ghi ye mwẹ. Ukhunmwu ni dẹ nẹ dia de, ukhunmwu khin wa fo. Condition ye worst yọ, worst yọ. Ọ ma ya gba ghẹ. Sokpan wẹ rere vbe owiẹ. Call. Mommy, call. Wẹ miẹn ọmọ na vbe khin. Oh. Iye rhie ukhunmwu na. Ghẹ ọ ye vbe uwa do rrie hospital because egbe wẹ mẹ nẹ. Eh? Condition wẹ, ọ ma de normal at all. Egbe wẹ mẹ nẹ, wa do rrie hospital. Mẹ wa ye na because mẹ sẹtin zin egbe khẹ sister. Egbe mẹ. A wa do rrie hospital. Si le kẹkẹ. Hello, epa, dọmọ sir. Epa, la owo, ọ gha die owa ima baba na do gu mwẹ gu mu iye mwẹ, egbe ma rran ne I mu a rrie hospital. Iran drop passenger. Ọ ma la owo, wa drop passenger nẹ, wa die owa ima ne imẹ ke na do mu a rrie hospital. Okay, ọ ma na, imẹ rre owa. Ye, ọ, wa do la owa ne u relax, nian, u ma re. Kọ, sẹ vbene u le kẹkẹ te rre, u le kẹkẹ a rre ban, u do a rrie hospital. So, my brother. Wọ kpa okhuo ni dee a? Oh my God. Ah. My ọtẹn no do travel worry. For travel, probably by tomorrow worry. Ọre cool. Ah. Wẹ nọ hin, the issue nọ rre otọ na, ọ kabọ wa wegbe is very critical. You understand me now? So your mother is a, ọ mwẹ ne emwi eso nọ, ọ mwẹ heart problem. Wẹ? You understand me now? So at that very issue now, I can carry out the operation. Wa need the 200,000 deposit. Doctor, wẹ? You understand me now? 200,000? Yes. Oh, doctor, ọ ghi ne ẹmwata, mẹ mwẹ gbe igho vberriọ, I ma vbe manage, ẹbẹ ọsukpukpa nọ, eh? Whether 200,000 or 200,000, wa la wa ka gba ori ye ni, eh? Ni make na yo wa ni la ni akwa de wo make na ni la o. Wẹ nọ, ẹ mu bọ ẹre ma, you understand? So just look for this money, na make na one nine authority. Oh, my brother. Oga, commence the treatment, eh? Ni la ni akwa de wo. So, the only problem. My brother, wẹ nọ khin, ẹ mọ yan hospital ni ye na. Ye mẹ vbe winna lele ọmwa. Understand me now? So now, oh, your twin, wa make na wa gualọ igho ni rre. Oh, 200,000. For the sake of your mom, we be you, eh, mom. Arẹmwa. Boss, dọmọ sir. Boss, la owo. Chairman, la owo. Chairman, la owo, emwi ọ mu mwẹ. La. Chairman, egbe ma rran iye mwẹ. Hospital ke dee na. The doctor wẹ na rhie 200,000 rre na ya commence treatment. Without that 200,000, irẹn sẹtin rhie kan iye mwẹ. La owo, chairman. Gie a ka mu ọghe ne igho rre, ọ ma rre aside nẹ. La, a wẹ 200,000 naira nọ ka rhie imẹ nẹ, ya wẹ a rẹn vbene a do te ọghe igho nọ rre ọ ma rre, a rẹn vbene a tọ ni, ne I ka ya sinmwi iye mwẹ nẹ, la owo, chairman. Sir. Uwẹ, maybe oghe mẹ tama uwẹ, uwẹ igho ni ma. Oh, baba, I ma wo ghi ta, gie a ka mu. No, uwẹ ya ta, no, I na miẹn wẹ te mẹ, I to ghe. Wẹ igho ni to rre, eh? Igho ni wẹ ma to rre, igho ni the account, a wa freeze ẹre, iran reverse igho ni. Vbe owa na vbene owa na kpọlọ sẹ, my brother, igho rhọkpa i rre owa na, I don't have. Ikpa vbe ya, igho ikpa vbe to rre, iran gha ẹre vbene ọ khẹke na gha ẹre. So, Papa, there's no money in this house and there's no money with me. Ọ ghi miẹn ẹmwata, vbene I ka ta ẹre wẹ, igho ma na vbe rre, e client ni mẹ mu ye billing, igho ma na rre, at the end of the day, ọ vbe gbẹn gu mwẹ wẹ iran reverse igho. Sokpan ọ wẹ iran ma reverse igho rhọkpa, chairman, la owo. Gie a ka vbe money ya sẹ ne 200,000 naira America ya sẹ. Okay, I give you 200,000. Igho ma rre, iran ma reverse igho. Wẹ wẹ na miẹn igho na rhie, wẹ wẹ na miẹn igho na rhie. Wẹ wẹ na miẹn igho rhie nuẹn, eh? I don't have. Wa gualọ igho, okay. Wa vbe emwa ya wa gba miẹn, avbe colleague wẹ wa gba press. De wẹ ne iran gualọ rẹ ne iran mwẹ, wẹ vbe ghi mẹ vbo, I don't have. Ẹ wẹ ne iran gu ẹ guan ẹ. I don't have. Chairman, la owo, iye na guan ta na. Ike, Ike. Wan iye wo, iye na guan ta na. Ghi yo agbẹ kan, Ike, la owo. Ike, Ike, isẹ, isẹ. Kpaegbe mwa ne u ladian. I gha ru emwi ba ke miẹn ru la owa. Chairman, la owo, la owo. Ike, vbene u kpaegbe mwa, wa miẹn yi. Aye na ru ẹmwẹ ra? Ike. Oh. Ọ ye gele lele uwa kugbe. Ọ si ẹ. I lele uwa kie egbe. Bẹẹ ka mo iwe ukpa uwa lórí iru ya rre ma. For what? My friend go to back my door and leave my room. I'm here now. I'm always going to come and go my room. Ne vbọ sunu? Emwi hia ne uwa ta sẹ, I wa ye ra. Wẹ, ọni o, Daniel, ọmọ wa rinmwian wẹ ban. Ma vbe rhie igho nẹ. Wa i 200 kẹkan, 200,000 kẹkan, I gha gbọn ni khin. I ma like emwi ru, egbe ovbi khama ọ i ye rre hospital, ọ gha rhie ọkpa nọ, ma vbe ya rhunmwuda ọkpa rhie nẹ, ma rhie nẹ. Wẹ mẹ do. Ọmwa nọ mwẹ 200,000 ma rhie ne ye rre hospital. Wẹ mwẹ 200,000. Wẹ a mwẹ 200,000 wẹ rhie nẹ. Ọ ghe ne imẹ rhie imẹ nẹ ẹro. A the same boy na, igho ghẹ tuorre o. Ha. Ma like emwi ne u ru at all, ma like ẹre. The same boy, igho ghẹ tuorre. Ọ ma clear o. Igho ghẹ tuorre o. Ẹ, wọ hia khama, wọ hia ma mwẹ emwi ne a ya gha vbe owa na ya. Wọ hia tama mwẹ ne a rhie igho na, ọmwa ni ghẹ rhie igho na. Ẹ vbe ya ta unu na ye. Eh? Hey, you have overstayed your welcome. Ẹ wa control mwẹ vbe uwa vbe scale vbe na hu emwi. Eh? Wọ yan igho ne ọ tuorre? Oh, ne u na ya ghi igho tuorre, u na do gha gbọn vbe na. Eh? Wa miẹn mwẹ. Vbe ghi wẹ na. In fact, gu mwẹ ya bẹghe iyeke. Mama de. Ọ miẹn. I wa ghe o. Wẹ ne imẹ vbe rhie obọ na. Wẹ ma gele ọkhọ. Wẹ a mwẹ the 200 ya rrie nẹ. Brother, Ẹmwata ru dee? Yes, Ẹmwata dee. Emwa gha ru dee, emwa sẹ I do miẹn ọse ne ọkpa vbe odaro na. I wa ghẹ wẹ since ọ dia ke uwa ma, ẹ na wẹ ne I ye ugbo ọkpa ya gba iran vbe eva, ọ ya mwẹ iran dee do miẹn uwa. Imoto wẹ igho. Imoto igho. Uwa na, uwa na wa ye a? Erosion wa gba ya, wa vbe fi ugbele ne uwẹ, a ghi fi imoto la. Ẹ de park ẹ ye odaro wa. Ọma, wẹ te wẹ wa kpolo. Ole wa ni. It's all right, ọma. Na wa ni vbe tota kherhe ẹgbẹ. Kene wa ya. Boss gele khin. Sẹ vbe boss ya. Gele wa fi emwi ne ọ balọ sha. Hai. Mẹ wa ye ẹvbo rre ne baba ne mẹ ni ye emwi nọkhua. Oh, well, carry on, my daughter. Ẹ wa ta. Deserve am. Ẹni kherhe. Ẹ wa ta. Iye wa ye white and white. Ẹ o sọ. Wẹ ma wẹ okpia ma na fi emwi ne ọ balọ. Okhuo lẹ. Ọ wa lẹ. Ẹhẹn. Ya. Ẹre uwẹ tobọ ẹre ye. Ọ ghe ne ẹmwata, vbene uwẹ ye, emachine ẹre uwẹ wa khin. Ima wa ye vbe ẹgbẹ o. Ẹmwata. Vbe iye mwẹ nọkhua na wa rrie. Fred! Jesus! Ikate! Ikate! Fred! Ikate! So you are cheating on me? Hey! You are cheating on me under my nose! Will you shut your mouth? Then look at I. Look at I where I am cheating on you under your nose. Wa miẹn. Ẹ wo bẹrẹ a. Wa si gha gbẹbẹ. Ya we a mu any woman in life. Wo ni ghe mu a. Eh? Wo ko right in women. Wa miẹn ba gbọ yi. Are you my wife? In your way you are. Abi u miẹn anybody mu ina tie na wẹ na pay bride price wẹ? Fred, you're my boyfriend, for Christ's sake! I'm your boyfriend, but I am not your husband. Wa miẹn. Ọ ma ya lu ẹre eva. Vbene ọ rhie ikun ne ogun lu agbọn mwẹ, I ma ye wẹ ye owa, wẹ ọvbokhan mwẹ. And miẹn mwẹ na, wẹ ya sẹtin vbe ọvbokhan mwẹ. Wa miẹn vbe agbọn ẹre, gie na gha ka o, ọ gha kiki, ọ gha barge into my room like that. Wa miẹn, if I do one, if I just get out, get out, get out. I should get out. Get out! Hey, the pot of, wait, wait, wait. Hey, bye, bye, get out. Ah! Na where am I? I mean, kwe boga. What have you had your body? Why do I misbehave, man? Babe, babe, how now? Yeah. Since 1 week a dee nọ, ma call mwẹ. Eh, you know I can't stay. Baby, please now. Now, now. Larry, a gha tie uwa vbe mu egbe zẹ, a ma ghi mu. A kha miẹn iwinna vbe ghi vbe gie ọmwa. Baby, don't say like that. Eh, don't say like that now. Eh? Okay. Emwi gele ne ọ wa sunu ẹdẹ yọ, wẹ rhie udu a van mu gha mwẹ. Eh? Ẹ o, ọghe ne emwa ta, wẹ na gele ghẹ, wẹ ma zigha ru mwẹ. Okpia hin, okpia emwa okpia, okpia ni go gue for that matter. Any woman ni we are ni choose to just sleep with ni a date, ọ ma kan wẹ, wa khian gu mwẹ guan khẹke, a ru mwẹ bed, u gu mwẹ guan wẹ, ah, baby, ẹ no, ni ọ ma gba ẹ, ni ọ khẹke ne ọ ye. Anyway, wa barge into my room, so a ban do a kha wẹ nọkpa nọkpa. Eye ne, elu ka ta, o ka ta. Eh? Baby, please now. Ọ gha wẹ nọ, u ma bẹghe emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ, eh? Ọ gha wẹ nọ, u khian vbe take care now, lahọ. Ọ gha mẹ ne ya take care. Wa ni kpo, wa na gua mu ẹmwẹ ye owa. What's the problem ne uwa nian? Eh? A wo okpia ne ọ ye rhie okhuo na rhie owa, vbe mu igho ye uwẹ nẹ. Wẹ a ye gba ye, ya hanmwẹ mẹ wẹ, ẹmwẹ na ẹvbo nọkpa, ọ ghe kene a khian sẹ, ghe kene irẹn khian sẹ. A ma wẹ ima ẹdẹ mu igho ye uwẹ. Eh? Wa wẹ kẹ nọ. Wa wẹ ne uwa love, eni uwa wẹ nọkpa, then wa miẹn okpia miẹn okhuo, wa van. Wa ya miss ẹre. Lahọ na, ọ ya bọ mwẹ na. Ọ ma ya bọ wẹ nẹ, fine. I ya bọ wẹ nẹ. Wa do yi guẹ. Ọkpa, I ma ru tota. I ya bọ wẹ, but I need space. Eh? Carry ẹghẹ mẹ ni. Come here and calm down, then I'll just send for you. But for the now, please excuse me. Just go home. Just go home and relax yourself. And when relaxing, I need to cool off my brain, okay? Just go, go, go. Baby, people forgive you and na. Of course, he will forgive you when. Ẹ wẹ sokpan, but when you hear me, you go, just go home, mọ wa. Eh? Abo ni ti avbe boys mẹ ni a do bundle wẹ la nia. I ma ni embarrass wẹ ni. Ah, ẹ do a wẹ girlfriend chama ẹ do a wẹ ni ẹ ka je. Ah, ah. Na wa ni bu wa wa ẹ wa ẹ. Ọ wa mi kina mo se na ni wa wa fi bo wa wa fi to. Wẹ ne I tama wẹ sẹ ẹghẹ ne wẹ, a je Ghana, a je Ghana, ọ ma zẹ yọ mwẹ re. Ẹ ke, u wa gi juẹ wa late vberriọ. Rhunmwuda igho ne ọ ma sẹ, ne ọ ma sẹ emwi agbọn, uwu process ne ọ vbe collect 80 million naira. Echeba wẹ ma rhie 1 naira nọ ya ke. The bro sẹtin blame mwẹ na. Eh, wẹ iran sẹtin blame mwẹ. Ọ wẹ emwi ne ọ lọghọ sita lẹ nẹ. Uwẹ evba mẹ na tie nọ bu wẹ, vbene I tie nọmba wẹ sẹ switched off. Okay, ne u tie ọse wẹ nọkpa ne ọ introduce mwẹ ma. Ne ọ call ẹ, ne ọ make na rhie igho mwẹ mẹ. Na kha ne iye mwẹ rre hospital, 80 million naira ẹ i collect. 1 naira ọ ma rhie mẹ, vbene I rinmwian sẹ. I diguẹ, I lovbiẹ, de ne ima ru ne I ya rinmwian mẹ na, ọ ma rhie 1 naira mẹ. See, ẹ te iye mwẹ na late. Just comot 200,000 naira, e doctor gha gualọ na ya gba oghi iye mwẹ. And mẹ collect 80 million naira. 1 naira ọ ma rhie mẹ, ọ khian khama mwẹ, ọ wẹ iran reverse igho. A vbe reverse igho, ẹ ta tama ọmwa wẹ a reverse igho. Ẹrẹdẹ gbe a ke wẹ wẹ vbe avbe sim ne mi wa change sim, change sim, vbe la Nigeria na na, wa vbe call e number ne I ya rre Ghana nẹ, ẹ vbe yo, ọ vbe a show emwi ọ vbe, eh? Ẹrẹdẹ gbe wẹ ni, emẹ ni wa, emwi ne ọ wẹ ne ẹrẹdẹ ma yeye. Ẹrẹdẹ ma yeye. Uwẹ 80 million naira, ọ ma rhie igho rhọkpa nuẹn. A vbe miẹn percentage, ọ rhie percentage, ọ vbe rhie ọwọ vbe send ẹre guẹ. Vbe Ghana, e nonsense ne ọ mwẹ gi iran danmwẹ. Igho wẹ wẹ ne ọ wa ya rre ni, a wa print ebe. U wa vbe rhie percentage wẹ, ọghẹ wa vbe rhie ọghẹ. Ọnii iwinna azama. Eh? Igho wa rre na, I wa gbe ẹzin, ọ ma rhie 1 naira nọ, ọ ma rhie nuẹn. Ọ wa ghi jọ wa wu vberriọ vbe 200,000. Wẹ na mwẹ 80 million. Iye mwẹ. Aki, wẹ wẹ na yi wẹ na. Vbe a ghi ru? Eh? Iye mwẹ late nẹ, ọ late nẹ. But vbe ọghe mẹ ni, ẹ tọ lọ efe o. Ẹhẹn, I wẹ ne I wa tama wẹ, ẹ tọ lọ efe. You understand? Mama, mo yọ rre ni gu ẹre guan. Aki, mo yọ rre ni gu ẹre guan. I ma understand, Aki. The way wa beg me now, the man like cooperation ye. Ọ wa vbe fuck up, ọ wa vbe treat ẹ fuck up. The real life we wa see. The real life we wa see, Aki. Aki, gu ẹre guan, ẹ na wo. Wẹ sọwọ wo. Ẹ mọ tota emwa, mọ gu ẹre guan na, Aki. Let's work fast. Calm down, ọ rre ban, any moment for now. Ma wa ya mudia emwa na sẹ, emwa na wa ghi wa gba. Ufiẹn gbe ọmwa nian. Calm down, ọ rre ban. Bros, talk. Bros, dọmọ. E like enana ni a show na. Erha imẹ vbe ye, ọ sẹ ne a ye unu degbe television na mu ye owa nẹ. Rhunmwuda ọmwẹ film ni I ya ghe, ẹ ghi ra ne I ya mu ye film ne I ya rre parlour. Ọna ghi vbe nọ. Na wẹ ne I na ka bọ a ghe emwi. Emwi vbe unu a ghe vbọ? U ma hẹ a, ya mu ẹyọ ughe. Ọmọ ọmọ wẹ bọ sẹ. Anighi! We expect a visitor. Anighi. Ah, jọmọ na wẹ ghi ya bọ wa na, nọ sẹ obọ vberriọ rre. Ah, hey! Wa fi, wa fi, wa fi, wa fi. No noise! If you do anyhow, you see anyhow. No mosquito for heaven. The end of Agbalagba is never a child's play. Who do anyhow? You collect. Normally, anything you want to do, keep quiet. We don tell you say we need anything. Daddy, dọmọ sir. Epa, I tuọ. Hey! Nana, but when you do when Osa. Vbọ sunu? Vbọ viọ uwa bu mẹ a die wa? Unu gie mwẹ ye, sir. Normally. I ma gie ọhun rhọkpa. I wu unu gie mwẹ, ẹ i ye, sir. Ewo. Iye mwẹ ghi rhie emwa do gualọ iyobọ obọ. Ma wa ka lele ke iye mwẹ. Ah, I told you. Shut up, girl! Ọgbẹni. Will you shut up now? Those who are. Then, who have the guts, the privilege? How they bear question the leader? The leader! I'll collect the man. Mẹ tobọ imẹ ghi vbe rhie emwa do nẹ ye okhuo ọkpa tama mwẹ. Mention any amount now, it is done. Because of your selfish interest, iye mwẹ na wu. Sorrow! Sorrow! To shock me with my bone and spirit, my inner soul. Agbele wẹ ọvbokhan ma si ẹkpẹdẹ ne ọ kaka na ẹki. It is too late, sir. Like, daghe ne I ya gualọ emwi obọ ni ọ gberra. Lie down. Lie down. Lie down. Confirmato. Confirmato. Ah, yes. Ọ khian zẹ kpẹ, sir. Erriọ ẹre. Wa rrie. A yo ni rre. Ah, iran na be rrie evbare mẹ, ọkpẹ ne uwa mwẹ ke gbe mwẹ sin. Uwa mwẹ gbuẹ. Ne imẹ rrie evbare ne uwẹ, I mu ekpeke ne rrie nẹ, I rrie ẹtin la koni, do han mwẹ gbuẹ. Si vbene u ka ya si, a koni, a rrie evbare. Do ru sẹ, ọ ma miẹn evbare ne ọ ye wẹ re, u la koni, u le. I ghi mẹ te werriẹ, werriẹ, egbe wo mwẹ nẹ na bẹ. Egbe wo mwẹ nẹ, rhunmwuda okhuo wẹ, egbe a zẹ obọ vbe ẹkun. La I rrie kene I rrie. Iran na bẹ wẹ, wa kha wẹ egbe ne ọ kan na ẹvbo. Ah, de mwẹ si ugbẹn khin. Wẹ ma miẹn imẹ vbe na so imẹ gha hẹ ọvbẹ rre vbe otọ. Ẹkun mwẹ ya ọ mu gba, ọ ma gu mwẹ ya vbiẹ. I ma ghi bọ zọ vbe egbe. Wẹ wa gbunu yọ, na wa, de na lẹga. Ma. Wa kha u miẹn amẹ vbe egbe. Erha na bẹ ghi miẹn amẹ vbe egbe. Rhunmwuda uko gha wa mẹ i ye kua. Erha ima wẹ gba ta. Erha ima wẹ ma gba ta. Ah! Ọ wẹ khian ya fi amẹ na. Na vbe ya fi, ẹgbẹ ovbi ọkhọ ya rhie mwẹ a. Ah, wẹ ma, na na bẹ rhie o, ya fi amẹ. I khian, uhunmwu ne a gie mwẹ ya. Ya khian. Wẹ ọ gie mwẹ. Wẹ ọ gie mwẹ. Wẹ vbe sẹ, a wẹ emwi wẹ, wẹ khama emwi ne ẹgbẹ wẹ, wẹ ọ gie mwẹ ne a rhie ore. Wẹ gie mwẹ ne uwa khian, I wa ghi mwẹ ọdọ, wẹ ne a mini. Hey! Mẹ wa na ghi na. Mẹ rororo. Ne ọ gha gbe ọkhọkhọ, ẹvbo ya i do ga vbe a furẹ. Wẹ khin nọ ye ukpọn ni gae. Ẹghẹ sẹ. Adeghẹ rọ sẹ dugbe emwi na. Hands up, everybody! Quiet. Hands up! You know what? Wẹ gu ẹre guan. Wa bẹghe ne ima rrie evba, a ma rre obu wa ku. If you like, call the police. See, you no suppose dey shake like this. I wan shake you. Oya, smile. Is it good of you? So tell me smile. Yeah, close. Wetin dey worry you? You think say you come here come play? Who be there? E Freddy o. Iwẹ Freddy vbe ọmwa? Ẹro wa. Ọladian. Uwẹ, u nọ ọta. At this junction, tie wẹ ne ọ do owa banbanna, ma wẹ egbe ma rran fi kere. No dey shake. Hello, Fred. Wa ye? Egbe ma rran Loveto, seriously. La vbe kenu ye gege a dee, gege a dee. Okay. See, una compose o. Still worry yourself. You take off there. You wan call him? Yes! Mr. Man. Mr. Man, compose yourself. If you move, I finish you. Go down. I no dey like to dey kill person. But most times, because your blood dey important to us, if you do anyhow, I go waste you down. Compose yourself. Mr. Fred. Ike. Mr. Fred. Ike, vbene a ya hu mi. It is what it is. Vbene a miẹn agbọn, erriọ a yin. Na chairman dey talk. Mr. Fred, tota. Officer, go keep it. You want to tota? Good. Now, Mr. Fred, wẹ ma vbe wẹ mwẹ outstanding, the business deal ni ma ma finish. Ike, ma nọ egbe do a tell me. I ka ma wẹ. Egbe wa mwẹ vbo? Where's my money? Oh, okay. Okay, okay. Fine, fine. Mr. Fred, because of your selfish interest, igho mwẹ gue wẹ, just because of 200,000 naira ni nọ wẹ, ne I ya sinmwi iye mwẹ ya agbọn. Vbe otọ a ya ba khun rẹ rrọọ. Right now, I've come to pay back. At the count of five, ma na wẹ you transfer. Waste there. Oh, no, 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 my head now. My head, okay, yeah, I will transfer, okay? Now, yes, I'll tell you, I'll tell you. Are you still with my details or you need my details? No, no, details. Normally, see, when you dey talk to una, why na una make una answer? Abi, vbene una wẹ owa na talakpa na biẹ, vbene ọmọ na guẹ. Wa give so much of our own. We wan check am. E wan fun am. E go fit do maybe dedication, dey craze, dey check am. Well, transfer. I will dey run the town. Iwinna ghi like emwi na. Suẹgbe. Send me message now. Alert. 50 million. Iye. Abi mistake nọ? A send ọna gu mwẹ yi. Ah, message vbe wa vbe la o. Mo mi tie na. Ikpọnmwusa. Ẹo, ẹo. Iyo, Ikpọnmwusa o. Mo mi tie nọmba ghẹ. Iye, iye. Nọmba ghẹ yo. Ne gbe vbe try o. Miẹn okpọmwẹ ma sunu da ẹre o. Nọmba ghẹ ma yo. Nọmba Ikpọnmwusa ma yo. Ah! Iwu nẹ o. Eh, wa bu mẹ o. Ikpọnmwusa. Ikpọnmwusa. Vbe phone wẹ? Yeah, very sure. 30 million. 30 meter. 30 meter. It's a liter. Jay, open up for your matter. Say, open up, open up for your matter. Jay, for this town. Dead body go surplus. Dead body fear no coffin now. You suppose know the story now. Na we dey run the town. You suppose know the story. Me na me. Omini Koko la look more for the matter. Dem go check am. Dem go check am. Dem go check am. Gemma, Gemma, you too much now. Mr. Fred, believe wẹ ma vbe wẹ ghi mwẹ business. I ma rre do ra wẹ, I ma rre do du wẹ yi. Clear. Emwi ne ọ gue wẹ, ẹ i do rrie. E dey transfer the money, okay? A ma sẹ na, okay, u tie mwẹ, a resolve ẹ. A ma sẹ na fi osisi fi mẹ, do a hold avbe tele hostage ba. Emwi ne ọ khẹke nian. Mr. Fred, at this junction, I show wẹ how it feels when you lost someone dear to you. The pains will make you go through. I can, no, I can, why? I can, why? Believe you want to join them. No, no, I can. Na so e be. As you kill the thing, you kill their soul join. Dead body go surplus. The soul fit still resurrect. Na we dey run the town. The soul fit still resurrect now. E fit still resurrect now. E fit still resurrect now. Chema, we no dey kill people. We dey only do correction. Yes, sir. Normally, right? Hello, officer. Igbọmwawa, number 6, Iredia Street, off Adesuwa, Ruwe GRA. Wa de banbanna. Wetin dey sup? Ajay, I no understand. What's up? Gabriel, you transfer wẹ 30 million naira balance. Yes, confirm. Wa eva a gha vbe nọ sẹ. The remaining 50 million you transfer your account ọtẹn mwẹ ni bank. This is my cross. Ebe na gbe wọn. Let me carry it. No! No! Ajay! Ajay! Bullshit! Bullshit! We have to leave this place now. We have to leave this place now. Ajay! Get power. Get power. Brother! Brother! Get power. Good boy. Nice one. Go, go, go. Take him away. Take this man. I will take him away. Take him. Move. Up there. Hello? Ambulance. Ẹ wa mwẹ emergency on number 6, Iridia Street, off Adesuwa, GRA. Emergency, wa mwẹ three cops otọ ni, ọ wa obọ ọbọ. Wa zẹgiẹ dee, wa zẹgiẹ dee, wa zẹgiẹ dee. Emergency one, emergency. Now, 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 now. Baba, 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 wa dee. Baba, baba.